Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш хут пӗчӗк хуласемпе ялти шкулсен форумӗ иртрӗ. Ӑна ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван тӑрӑхрах аталанма пулӑшас тӗллевпе республикӑн Вӗренӳ министерствипе Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ тата Халӑх фрончӗн хастарӗсем йӗркеленӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Якӑртушкӑнь ялне тӗрлӗ район-хулари шкул ачисемпе вӗрентекенсем, ытти сумлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Вӑл йышра вӗренӳ министрӗ, аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсен ректорӗсем, Мари Республикинчен тата Чулхулапа Воронеж облаҫӗсенчен килнӗ экспертсем. Уҫӑ калаҫура вӗсем шкул ачисен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ, усӑллӑ сӗнӳсем пачӗҫ. Форум ахальтен мар ялта иртет. Унӑн тӗп тӗллевӗ шкул пӗтерекен ачасене тӑван тӑрӑхрах ӗҫлесе аталанма майсем тума пулӑшасси. Районсенче ҫын шучӗ кашни ҫулах чакса пыни паян никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Тӑрӑшса вӗренекен мал ӗмӗтлӗ ачасем пысӑк хуласене туртӑннине уҫҫӑнах калаҫҫӗ. Эпӗ шкул пӗтерсессӗн хулара вӗренсе тухма ӗмӗтленетӗп. Манӑн пулас професси ӗнтӗ вӑл летчик пуласси. Летчик пулсан, паллах, яла таврӑнмастӑп ӗнтӗ, хуларах юлӑп. Хулара юлатӑп та ӗҫ тупса ҫемье ҫавӑрма ӗмӗтленетӗп. Ялта юлас килмест, мӗншӗн тесессӗн эпӗ ялта пуласлӑх курмастӑп. Ҫамрӑксем пурте хулана кайса пӗтеҫҫӗ. Ялта ӗнтӗ ват ҫынсем кӑна, шкулӗсенче те ачисем сахал. Юлашки кӑтартусен пӗтӗмлетӗвӗпе чӑнах та шкул пӗтерекенсен 70 проценчӗ малалла вӗренме урӑх региона кайма палӑртать. Ӗмӗтне пурнӑҫлама пултаракансен йышӗнче аякрах пурӑнма юлакан та чылай. Ҫак кӑткӑс ыйтӑва татса парасси вырӑнти пуҫлӑхсемпе шкул коллективӗсенчен нумай килет. Сергей Кудряшов вӗренӳ министрӗн сӑмахӗпе, пултаруллӑ ачасем ҫитӗнсен хамӑрӑн экономикӑна аталантарсан аванрах пулмалла. Ҫак енпе халӗ республикӑра ятарлӑ программа та хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне шкулпа университет студентсене яла тавӑрма ятарлӑ килӗшӳсем те тӑвать. Ялти шкултах ҫӗнӗ технологисене вӗренсе ӳсекенсен йышӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн та тӑван тӑрӑхрах усӑллӑ ҫын пулас текенсем сахал мар. Робототехника кружокне ҫӳрекенсем, сӑмахран, малашне ял хуҫалӑхӗнче те тар тӑкмасӑрах пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Кала-ха тархасшӑн, пулас роботсен уссине эсир ӑҫта куратӑр, мӗнре? Тракторсенче, комбайнсенче. Комбайнсем халӗ хӑйсемех тырӑ выраҫҫӗ, тракторсем хӑйсемех сухалаҫҫӗ. Халӗ вӗсем хыҫҫӑн пӑхсан анчах тӑмалла. Ҫуралнӑ тӑван кӗтесе чунтан юратса ӳсекен пӗчӗк патриотсем ялта сахал мар. Эпӗ ҫитӗнсе вӗренсе пӗтерсессӗн тухтӑр пуласшӑн. Кайран ӑҫта пурӑнсассӑн та хамӑн чӑваш ялӗн йӑла-йӗркисене аталантарасшӑн. Шӑрҫасемпе ҫыхатпӑр, тӗрлетпӗр. Ҫавсене нихӑҫан та манмастпӑр. Эпир хамӑр ачасем ялтан, ҫапах та ялта пулсан та республика валли пысӑк ӗҫсем тӑватпӑр. Шупашкарта тата тӗрлӗ вырӑнсенче спорт енпе соревнованисенче ҫӳретпӗр тата ӑс енпе те хутшӑнатпӑр, пысӑк вырӑнсем йышӑнатпӑр. Аслӑ пӗлӳ илекен специалистсене ялта ӗҫлесе тивӗҫлӗ шалу илме май тӑвассине халӗ патшалӑх та сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрать. Ҫитес ҫултан тепӗр ҫӗнӗ программа вӑя кӗмелле. Мана савӑнтарать, паллах, Владимир Владимирович Путин каланӑ хушу. Ял учителӗ, ял вӗрентекенӗ программӑна хута ярасси. 2020 ҫултан пуҫласа эпир шанатпӑр ҫак программа ҫамрӑксене пулӑшма тивӗҫ тесе. Вӑл программа килӗшӳллӗн университетӑн пӗтернӗ специалистсем, уйрӑмах учительсем, воспитательсем яла кайса хӑйсене аталанма, яла сыхласа хӑварма майсем туса пама пултараҫҫӗ. Форума йӗркелекенсем тӗлпулура палӑртнӑ тӗллевсене патшалӑхӑн тӗрлӗ тытӑмӗпе пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑрах терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.